Tamdint tebṭa f sin izegnan i tt-ibṭan d leɛdawa d lbuɣt illan ger snat n twaculin i tt-izedɣen. Yir ccwal ay yellan akka gar-asen, iffeɣ-d ilemẓi bɣan ad yaɣen taqcict deg twacult nniḍen. Maca leɛdawa illan ger twaculin-nsen tessawḍ-iten ɣer wayen issewhamen. Romeo d Juliet d yiwet deg tceqqufin umezgun timeqqranin deg umezruy i d-yura William Shakespeare deg lqern wis 16, tuɣal d azamul n tayri ur d-nettili. Romeo d Juliet mačči d tayri kan i yellan deg-s akken ttɣilen tiget n lɣaci, deg-s aṭas n lemɛani. Tayi d tikkelt tamezwarut ara teslem i tedyant n Romeo akked Juliet s teqbaylit, akken ur s-teslim ara akk uqbel, ad s-teslem tura deg la chaîne Issin TV. Tamɛayt neɣ tamacahut Romeo d Juliet. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Verona d tamdint d tacebḥant i d-izgan deg tmurt n Ṭṭelyan. Meɛna zdaxel n temdint-agi ikker ṭṭrad neɣ lgirra annect-ilat. Ṭṭrad-agi neɣ lgirra-agi mačči s iserdasen, s lɛesker. Tekker ger snat twaculin neɣ tifamilin timeqqranin izedɣen deg-s. Ger twacult Montague d twacult Capulet. Leɛdawa i yellan gar-asent d taqdimt deg wacḥal n zzman aya, dɣa yiwen ur iɛlim amek i tebda. Meɛna lkerh d ddɣel d tismin izedɣen ulawen imeqqranen ttaǧǧan-tt-id i yimeẓyanen. Imeẓyanen-nni daɣen asmi ara d-imɣuren, sselmaden-asen i tarwa-nsen, ttaǧǧan-asen-d leɛdawa-nni. Tettkemmil kan akken imir, lǧil ittaǧǧa-tt-id i wayeḍ. Ssebba kan akka d tameẓyant ad tuɣal d lexṣem d ameqqran, ad kkren imenɣiyen deg iberdan. Akken akken, lammi d asmi d-ibedd yiwen ugeldun iḥekmen tamdint-agi n Verona, isem-is Iscalus, ibɣa ad d-issers talwit ger snat twaculin-agi. Igzem deg wawal-is, inna-yas: "Awah, ad iɛawed yiwen ad d-isker ccwal ger snat twaculin-agi, ad qerṭeɣ iziɣer-is." Ih, meɛna lkerh yellan deg wulawen-nsen deg wacḥal aya tura yugar lqanun. Acerrig i yellan wagar-asen ur izmir ara lqanun ad t-id-ixiṭ. Ihi deg tegnit-agi n ccwal d imenɣiyen deg wacu i tettidir temdint n Verona, iffeɣ-d yiwen d ilemẓi, isem-is Romeo Montague. Tawacult-is Montague d yiwet deg snat-nni ttnaɣen akken. Dɣa Romeo iwweḍ-d i zzwaǧ, ifka-yas Rebbi leɛqel d ṣṣifa d ḍḍrafa. D acu kan, ur illi ara bxir, ul-is dima yenneɣna. Acuɣer? Iwacu? Imi yexṭeb yiwet n teqcict iḥemmel wul-is, ibɣa ad tt-yaɣ, isem-is Rosaline, nettat tegguma-t. Dɣa nettat tenna-yas-d belli tegguma akk zzwaǧ, mačči d netta kan ur tebɣi ara. Ihi d annect-a i t-ijerḥen. Yiwen wass, isteqsa-d fell-as umeddakel-is, isem-is Benvolio, yufa-t-id akken deg tegnit-nni ibɣa ad s-ikkes f wul-is. Nni-as: "Aha tura d ayen icaṭ-ak axemmem, ur k-tektib ara tayi, ad k-d-yeg Rebbi tayeḍ, ddunit teččur d tiqcicin. Eǧǧ tura Rosaline d ayen tettu-tt. Ah, ḥqa tella ass-ayi tmeɣra. Iyya meqqar ad nruḥ ɣer din ad neḥḍer, ad k-d-nṭil tin i k-iwulmen." Nni-as: "Ur ḥṣiɣ ara ad afeɣ tin ara iṭṭfen amkan n Rosaline deg wul-iw, yal yiwet s umkan-is," i s-d-irra Romeo. Ameddakel-is Benvolio ibɣa ad s-iḥettem ad iddu yid-s ɣer tmeɣra-nni. Inna-yas: "Nniɣ-ak iyya, tameɣra ad tili deg uxxam n Capulet." Imi yeẓra tameɣra-ya ad tili deg uxxam n twacult-nni n yiɛdawen-nsen, iɛedda inna-yas: "Ur ttaggad. Ad neffer udmawen-nneɣ s tgelmust, s lmask." Dɣa tuffra n wudem s tgelmusin neɣ s les masques deg tmeɣriwin neɣ deg tfaskiwin n Lurup, d leɛwayed i llan d tiqburin, d tiqdimin deg wacḥal aya deg tmura-nni, ama ɣas deg Ṭṭelyan. Inna-yas: "Mi ara neffer udmawen-nneɣ yiwen ur ɣ-iɛeqqel. D acu i tenniḍ?" Romeo imir iqbel, idda did-s. Netta dɣa deg wul-is mačči bac ad iqleb ad ixṭeb tayeḍ. Lqesd-is netta iṭmeɛ wissen ad yaf dinna Rosaline ad mmeẓren. Lxaṭer iɛlem belli tameɣra-yi ara yilin deg uxxam n twacult-nni n yiɛdawen-nsen Capulet ad tettwiɛreḍ ɣer dinna Rosaline. Meɛna lmektub aziɣ i t-id-ittrajun dinna ur inwa ara akk fell-as. Xersum Romeo imsaɛaf netta d umeddakel-is Benvolio, rnan-d ameddakel-nsen nnaṭnin Mercutio, ffren udmawen-nsen s tgelmusin, ruḥen ɣer tmeɣra. Kecmen, yiwen ur ten-d-iɛqil wa ten-ilan. Romeo, anagar i d-iẓra Juliette, d yiwet n yessi-s n tfamilt-nni n Capulet, iɛdawen-nsen, din din tekcem ɣer wul-is, ittu Rosaline amzun ur tt-issin ara akk uqbel. Nni-as: "Wa tt-ilan tura tayi?" Yunez neɣ iqerreb ɣur-s, imeslay akka did-s kra n cwiṭ. Ula d Juliette daɣen ikcem ɣer wul-is Romeo, imi twala deg-s tterbiya, d lmeɛna, d lefhama, d ḍrafa. Taswiɛt kan iẓra-ten-d Tybalt, mmi-s ɛemmi-s n Juliette. Dɣa ifka-yas Rebbi lekmala, irna yuɛer nezzeh, win i d-iḥeṣlen deg-s ulac akk deg-s tifrat. Ɣas akken ur d-iɛqil ara udem n Romeo imi yeffer-it s tgelmust, lameɛna iɛqel-it deg taɣect-is. Ifka tameẓẓuɣt ittṣennit-as, lammi yettkel mebla ccek belli d netta. Ibren-it-id imir uǧenniw, irfed-it ɣer igenni, ibra-yas-d ɣer lqaɛa. Yuzzel ssin ssin ɣer ɛemmi-s, Lord Capulet, iccetka-yas. Inna-yas: "A ɛemmi, atan ẓriɣ-d Romeo iqqim d yelli-k Juliette. D acu i t-id-iwin ɣer uxxam-nneɣ, ɣer tmeɣra-nneɣ, netta d aɛdaw-nneɣ. Ilaq ad t-neqceɛ tura yakan." Ɛemmi-s-nni issen Romeo nezzeh, ɣas akken iẓra-t deg twacult s yiɛdawen-nsen, lameɛna yessen-it belli d amdan lɛali, imɛan, ittwaṛebba. Inna-yas: "Ala a mmi-s n yemma, tayi d tameɣra, ur bɣiɣ ara ad d-nɛell uguren, ad d-nesker ccwal, ad timɣur taluft, nekkni teẓriḍ lqanun d acu i d-inna." Tybalt irhej, iččur wul-is, lameɛna iquder ɛemmi-s, iṭṭef kan imi-s ur d-irni awal. Romeo akked Juliette ṛwan tameslayt, almi d taggara n tmeɣra dayen tekfa s wamek i d-wwin s lexber i tedyant-nsen. Inna-yas Romeo, inna-yas: "Yah, ihi kemmi d Juliette deg twacult n Capulet?" Tin terra-yas-d, inna-yas: "Ihi ula d kečči daɣen d Romeo Montague? Ihi d tawaɣit." Din i d-faqen imir i yiman-nsen belli weḥlen deg tayri ur d-nettili ur nṭerru. Dɣa akka i d-nenna, tameɣra dayen tefra, inebgawen d imeɛraḍen ttruḥun ttuɣalen ɣer ixxamen-nsen, ma d Romeo igguma ad iruḥ, ul-is iɛelleq dinna. Iffeɣ kan am netta am medden, izzi-d i ssraya-nni almi d-yufa abrid ansi i yekcem ɣer tebḥirt, tebḥirt n uxxam n Juliette. Iruḥ swaswa ddaw n dderbuz n texxamt n Juliette, iffer dinna. Kra kan akka, iẓra-d Juliette teffeɣ-d ɣer dderbuz n texxamt-is. Ifka tameẓẓuɣt i tṣenniṭ, isla-yas-d i Juliette mi tettmeslay d iman-is. Teqqar-as: "A Romeo, yeɛni ǧeǧǧu ad tiliḍ deg twacult n Montague? Ah, awufan ad beddleɣ isem n twacult-iw, ad zewjeɣ, ad idireɣ d win i iḥemmel wul-iw." Taswiɛt kan iffeɣ-d Romeo seg wansi i yeffer akken, issken-d iman-is. Issawel-as-d imir i Juliette. Inna-yas: "Aql-i qebleɣ. Zemreɣ ad semḥeɣ deg isem n twacult-iw, ad semḥeɣ deg kra yellan i lmend n zzwaǧ-iw yid-m." Juliette mi teẓra Romeo tesla-d i tmeslayt-is, yir lferḥ akked tugdi terra-yas-d. Tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? Ɣiwel sellek iḍarren-ik, awah ad k-fiqen imawlan-iw neɣ imawlan-ik ad k-nɣen." Msefhamen imir ad xedmen yiwet n tedyant d tameqqrant. Msefhamen ad zewǧen s tuffra ɣef imawlan-nsen. Dɣa annect-a deg leɛwayed n yimir-nni d lmuḥal. Ihi s tuffra akken msefhamen, ruḥen ɣer Lawrence, apapas n temdint n Verona. Leqbayel i lpap imi qqaren apapas, d amrabeḍ iṛumyen, am ccix ɣer imselmen. Ruḥen ɣur-s i wakken ara sen-iɛel leɛqed, ad sen-d-issiḥel zzwaǧ-nsen. Lawrence-agi yettwassen d argaz lɛali, ibedd ɣer ddin-is akken i d-inna Rebbi s lḥeqq. Ttqadaren-t akk imezdaɣ n temdint-nni, ttaken deg-s laman. Inna-yas Romeo: "A sidi, tayi d Juliette, d taqcict i ḥemmleɣ s wul-iw, usiɣ-d ɣur-k s nniya yeṣfan. Bɣiɣ ad zewjeɣ yid-s, ad tt-kesbeɣ d tameṭṭut-iw s leḥlal. Meɛna aql-ik teẓriḍ, twalaḍ belli tiwaculin-nneɣ ur qebblent ara, d lmuḥal. Ttxil-k ma tzemreḍ ad ɣ-tɛelleḍ akka kra n ttawil." Lawrence apapas ixleɛ deg wayen i d-isla. Yugad ad d-ilin wuguren ma yexdem ayen i s-d-ssutren. Inna-yas: "Amek akka? Iḍelli tettruḍ ɣef Rosaline, ass-a teɛjeb-ak tayeḍ. D acu d ul-a i tesɛiḍ akka? Atan ittneqlab deg wass ɣer wayeḍ." Romeo izzi-yas lammi t-id-iqenneɛ. Inna-yas: "Ala a sidi, tayi mačči d Rosaline. D nekk kan i iɛelmen s wul-iw amek i iḥulfa. Ul-iw ɣef tayi i yersa." Iqqim imir upapas-nni irwa axemmem amek ara ixdem, armi d taggara yufa-d tawwurt ansi ara s-d-ikk i zzwaǧ-ayi. Iẓra belli leɛdawa tewweḍ ɣer tqacuct gar twaculin-nsen. Inna-yas: "Wissen ahat d zzwaǧ ara d-issersen ṛṛeḥma, ara d-issersen talwit wagar-asen." Iburek-asen imir zzwaǧ-nsen, iɛeqqed-asen. Xerṣum akken ay teḍra. Juliette terwel-d i uxxam baba-s, s lemɛawna s ufus n tselmadt i tt-isseqrayen deg ssraya-nsen. Ihi akka, Romeo d Juliette zewǧen s tuffra. Juliette tuɣal d tameṭṭut n Romeo, yiwen ur iɛlim yes-sen anagar Lawrence apapas. Azekka-agi mi ɛeqden i zzwaǧ-ayi-nsen kan, teḍra twaɣit annect-ilatt. Deg ubrid, Romeo imlal d Tybalt, mmi-s ɛemmi-s n Juliette, win i ten-d-iẓran akken deg tmeɣra. Dɣa ikreh-it, iɣucc-it d lmut, yufa-d tura tagnit amek ara d-irr ttaṛ. Inna-yas i Romeo: "Ɛeddi-d ad tennaɣeḍ." Akken lɣaci deg ubrid ttɛeddayen. Romeo ur ibɣi ara ad innaɣ, mačči d tugdi i yugad, meɛna yeẓra-t belli tura ifka-t lḥal, d mmi-s ɛemmi-s n tmeṭṭut-is. Tybalt ibɣa ad s-iḥettem ad innaɣ yid-s s iɣil. Inna-yas: "Nniɣ-ak ɛeddi-d ad tennaɣeḍ, neɣ tugadeḍ-iyi?" Dɣa deg teswiɛt-nni tuɣ Romeo imsaɛaf d netta d umeddakel-is Mercutio. Mercutio ičča-t-id wul-is, iɛedda inna-yas i Romeo: "Tugadeḍ tura wayi? Ihi wellah ala d nekk ur nennuɣ yid-s deg umkan-ik, ad s-sekneɣ i ccmata." Myaren imir deg umenɣi, win ikkat wayeḍ ikkat, dɣa akka i d-tenna Tybalt d amedɣul qessiḥ wul-is. Iger issenser-d lmus kan, issenta-yas deg tlemmast n wul-is i Mercutio. Mercutio iɣli ɣer lqaɛa, ibeẓbeẓ, iččummex deg ubellaɛ idammen-is, yuzzel-d ɣur-s umeddakel-is Romeo akken i ttkerrib. Awal aneggaru i d-inna umeddakel-is Mercutio, inna-yas: "Ad ixzu Rebbi snat n twaculin-ayi." Ifukk-it-id kan, issufeɣ tarwiḥt, immut. Romeo mi yeẓra ameddakel-is Mercutio issufeɣ ṛṛuḥ gar ifassen-is, iffeɣ-it leɛqel, yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat, ur isell ur izekked. Yir kan isenser-d lmus, ineggez ɣer Tybalt, ittekka fell-as, inɣa-t, irra-d ttaṛ ɣef umeddakel-is. Ilemmi yewweḍ lexber ɣer ugeldun Iskilos, iḥkem fell-as d lmenfi, ma yuɣal-d ɣer tmurt n Viruna ad ittwaɛdem, ad immet. Romeo imir yugad, irwel ɣer Laurence Apappas, iffer kra dinna kan, iqqel irwel ɣer tmurt n Mantoue, s ṭṭelyant Mantova. Ma d Juliette, ijreḥ kan wul-is, teqqim dinna deg Viruna, meɛna ayen i tt-iqerḥen s tidet, mi yebɣa baba-s ad s-iḥetteb zzwaǧ ur tebɣi, ibɣa ad s-tt-ifk i mmi-s n yiwen umerkanti qqaren-as Lkunt Paris. Juliette tegguma-t, tenna-yas: "Nekk ur zeggwejeɣ ara, ala." Baba-s ittɣecc imir deg-s. Tenna-yas: "Ad tqebleḍ zzwaǧ-ayi, ma ulac ad kem-qecɛeɣ deg uxxam-iw. Ad tɛeddiḍ kemmini i ufus-iw?" Juliette tɛewweq imir amek ara texdem i yiman-is. Deg tama ur tebɣi ara zzwaǧ-nni, deg tama tuggad baba-s ad tt-iqceɛ. Aha tura aniwa abrid ara d-tawi? Tezzi, tezzi, lammi tuɣal ɣer Laurence Apappas. Temla-yas-d akk d acu iḍran. Tenna-yas: "Nekk ur qebbleɣ ara ad zewjeɣ d Paris-ayi, yak nekk i zewjeɣ d Romeo, d kečč i ɣ-iɛeqden." Laurence tɣaḍ-it Juliette, ittxemmim amek ara s-d-yaf ttawil. Ixemmem akka kra n cwiṭ kan, yufa-yas-d lɛefsa. Ibren-d ɣer deffir ɣer ufniq-is kan, yerra afus-is, iddem-d taqerɛet d tamecṭuḥt n ddjaj. Tenna-yas: "Ha-tt-a tayi d yiwet n ddwa yeskarayen, win i tt-iswan kan ad iruḥ deg-sent amzun immut, ameɛna 42 saɛa kan ad d-idkul, ad d-yuki amzun acemma ur yeḍri. Ax ad tawiḍ a yelli, uɣal ɣer wexxam-nwen, tesweḍ dinna. Asmi ara kem-d-afen am akken temmuteḍ, ad kem-meṭlen, nekk imir ad ceyyɛeɣ urgaz-im Romeo ad d-yas ad kem-d-isellek, ad trewlem imir s akk deg tmurt-ayi. D waya kan i d-ibanen d sslak a yelli, d acu i tenniḍ?" Juliette txemmem akka kra n cwiṭ kan, tufa d tidet d win kan ay d sslak. Teqbel, teṭṭef-d taqerɛet-nni n ddwa i s-d-ifka Laurence, tewwi-tt-id ɣer wexxam-nsen, teswa-tt, teɣli imir am akken temmut. Dɣa mi tt-id-ufan akken at wexxam-nsen, serrḥen-as s leɛyaḍ d iɣewwiten, skren-d akk ddunit, ttɣilen d tidet temmut. Iffeɣ uberreḥ imir deg temdint, yusa-d lɣaci merra ad ḥeḍren i tmeṭelt-is, meṭlen-tt deg tmeṭelt n twacult-nsen yakan. Ma d Laurence Apappas, s temɣawla, yura-d tabrat i Romeo, iceyyeɛ-as-tt. Tenna-yas: "Juliette atan meṭlen-tt, meɛna ur temmut ara. Ɣiwel rwaḥ ad tt-id-tessaliḍ deg uẓekka, ad tt-id-tsellkeḍ, ad trewlem. Meɛna a tawaɣit iḍran. Tabrat-nni ur tewwiḍ ara ɣer ufus n Romeo." Iffeɣ-d ussan-nni yiwen n waṭṭan iɛum-d akk f lɣaci, ur ttaǧǧan yiwen ad iffeɣ deg temdint-nni neɣ ad d-ikcem. Imceyyɛen imi yefka Laurence tabrat ur izmir ara ad iffeɣ. D acu kan, lexber iwweḍ ɣer Romeo belli tameṭṭut-is temmut. D aya kan umi yesla, ur iẓri ara belli d ddwa yeskarayen kan i teswa ad teqqel ad tuki neɣ ad tedkul. Argaz imir iffeɣ-it leɛqel. Irra sin sin ɣer uɛeṭṭar, isɣa-d ɣur-s taqerɛet n ssem ineqqen. S temɣawla iqqel-d ɣer temdint-is Viruna, ɣas akken d lmenfi i yella ur ixuṭ ara. Lammi d-iwweḍ, irra srid ɣer temṭent n twacult Capulet, inuda lammi d-yufa aẓekka n tmeṭṭut-is Juliette. D win i d ajdid i d amaynut gar iẓekwan illan dinna. Dɣa iẓekwan iṛumiyen bennun-ten-tt d imeqqranen amzun d ixxamen, ama ɣas iẓekwan n twaculin iṛwan, imerkantiyen. Akken kan i s-d-izzi uẓekka-nni kan, yufa-d dinna argaz. D anwa d wayi? Menhu-t? Aziɣ d Paris, d win i d-ixeṭben akken Juliette, ibɣa ad s-tt-ifk baba-s mḥettem. Yufa-t ibedd-as-d din ɣer tewwurt uẓekka-ines. Imi iɛedda Romeo ibɣa ad ildi tawwurt ad ikcem ad tt-iwali, ad tt-iẓer, Paris iḥbes-it-id, igguma ad t-iǧǧ ad ikcem. Netta tuɣ yufa-t-id yakan lḥal iččur wul-is, inna-yas: "Fell-ak ay ttqellibeɣ", ittekka fell-as yiwet n tiyita, inɣa-t. Irẓ imir tawwurt n uẓekka, ikcem, yufa-d Juliette dinna teṭleq, truḥ deg-sent deg dduxa am tin iṭṭsen. Netta yettɣil temmut s tidet. Ismuqul, irwa xezzer ɣur-s, inna-yas: "Ula deg lmut ay tcebḥeḍ a Juliette. Ula d nekki tura ad mmteɣ yid-m." Iger imir ɣer tqerɛet-nni n ssem i d-yuɣ akken ɣer uɛeṭṭar, isgerger-itt, iswa-tt, i kra n cwiṭ kan akka iɣli iqundel zdat lǧetta n Juliette, issufeɣ tarwiḥt, immut. Lammi ɛeddant kra n ddqayeq kan akka, Juliette tuki-d, teldi-d allen-is. Tṭall akka zdat-s, tufa-d tafekka n urgaz. A tawaɣit, mi tṭall ɣer udem-is kan teɛqel-it d Romeo. Lammi thudd-it kan tufa-t dayen immut, immurṭes. Dɣa mi tufa taqerɛet-nni n ssem deg ufus-is kan tefhem d acu iḍran. Tettru fell-as lammi ikkaw yiẓri-s. Awah, ur tewwit ara ddunit, ur tetteggra ara lbenna n tudert tura. Lammi d-rsant wallen-is kan f lmus n Romeo i teẓra deg lǧib-is, teddem-it-id, tenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad idireɣ ma ulac-ik." Terfed afus-is s lmus-nni ɣer igenni kan, tessenta-t deg idmaren-is, tenɣa iman-is, temmut. Lammi d-yusa Laurence Apappas, iẓra s wallen-is tawaɣit iḍran, iḥka-yasen-d imir i yimawlan-nsen merra tadyant amek tella. Lord Montague d Lord Capulet, akken i d-bedden deg sin, smuqulen ɣer tfekkiwin n tarwa-nsen. Laurence Apappas ifuṛes tagnit imir, izzem-ihen di sin. Din imir i d-faqen i lɣelṭa-nsen. Din i d-faqen belli d lkerh-nni akked lbaṭel i llan deg wulawen-nsen i d ssebba i ten-issawḍen ɣer wakka, i d ssebba i sen-ijerḥen tasa-nsen, iwwi-yasen ayen ɣlayen fell-asen. Ndemmen, mačči drus, myaren imir msalamen, mrebbaɛen, ɛellen taqerruyt ɣer tqerruyt, mɛahaden ad mṣalaḥen. Deg ssin ɣer da, bnan-d lmeṣnuɛat i Romeo d Juliet s ddheb akken ṣṣifa-nsen. Ɣas akken d ayen ifuten, meɛna ad iqqim d tinechemt ad necɛafen yan i d-iteddun. Ihi ay aytma yessetma, akken twalam, tamacahut-ayi n Romeo d Juliet mačči d tamacahut kan n tayri. Iwwi-tt-id Shakespeare ɣer win ara iwerrten leɛdaw anda ara tessawṭ-it, anda ara tt-tawi-t. Iwwi-tt-id ɣer win ara ittɣawalen ad iɣeṣṣeb ɣer ccer qbel ad imeyyez. Iwwi-tt-id ɣef win ara iddehmiren kan ur ittḥewwis ara ad ifhem axṣim-is. Iwwi-tt-id ɣef win ur nettqis ara i taggara. Shakespeare iseggra-d deg wawal-is ɣef tmacahut-ayi, yenna-yas ulac tamacahut i yesḥissifen, i yesseḥzanen am tmacahut-ayi n Romeo d Juliet. I kunwi, awah ad teṭraka yid-wen, i menhi mi ara taɣem awal, i wulawen-nwen neɣ i yimawlan-nwen? Arum-aɣ-d deg les commentaires. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, tebɣim ad nkemmel ur nfeccel ara, nessaram deg-wen ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen kan, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.